Chini kok tibi nai tonai joto khapang ta hotai bohok sona haina hai chini kok tibi ni kok toma joto lamsuko kok toma rongkha khana 27 tarik November 2022 ni salmari o salmari o Tulasegor High Secondary rung nokhlao kaisa Tiprasa Thancha Magical Festival khlaijagui tongo tai o Tiprasa Thancha Magical Festival ni bisingtui tai drugs awareness bo khlaijaknai tai aboni bisingtui no tini o state tangmani iyakabo o moncho tangbotang tanglai tongmani o samung tanglai tongmani o thayo thangui naikha Tulasegor High Secondary rung nokhlao thangui sanjani jorao thangui berai kheri khainaikha titi ADC hapangni charipang yaksu adong Deputy CM tai titi ADC hapangni sikla hamkrai bedekni EM Sohel Debormano khoboi tai thangui manjakha Khwai Zonal Vice Chairman Khokes Debormano khoboi tai Tipra Motha OYTF ni ward share yakaba joto adong song thangui manjakha tinini o samung tangbotang tanglai tongmani thayo abisingtui tai lukurongno kok kusarkha jahate kai phekjaknai bai kwrungyatui program no jahate kai naithotoka tisaitlangnani bagui baithago chini kok tibini bisingdibo joto khapang dahotai buhuk songno haino haisingbo norokno kaisa message sinamo songo jahate kai phano tongthokdi musadi phekjaknai manui bai kwrungui bulai tolai ingyatui program no nosto khayatui jahate kai phano kaham kai program no songsaui joto pal pal khai naiui musamung samung rok nailaiui nago kasang kasang thanglaiui taisa nagono habui thulainani abono lukurongno song message jahate phano o tong kasang tongmani jorao walai sulai ingyatui luku bai luku khapiya ingyatui jahate phano kebo bai kebo kok banglai tui yasi sulai tui khai norok bo program no naithotok nai thangna hinui jengbo norokno haino hai chini kok tibini bukhak teingui jeng norokno message o joto lukurongno naitongde choyakari Pulansing Pathajora chini kok tibini bisingtui o mangphlino sar sagadi je khnani je Tiprasa Thancha je festival khlaina thangmani bobo haike khlaijanai bo khana chung puila chini hasteo Tiprasa Thancha festival khlai tongo Tiprasa boto chung Deborma tongo Riang tongo Jamatia tongo chung je jotono Thancha we are trying our best mo puila khlaimani hoitoba jotono khobui chung khlaimani aphanungane but days to come teruk jotono khobui bibhinno amchayo jemon dolayo thangkai chung aro Kaipeng Molsom Riang Deborma Tripura jotono khobui ma khlainai jodio chini oro totally Deborma pongphano जों khana chaitoknai je Tripura rungni kherebai dance orong thung hojagiri dance jung thung rosapnai rong bisingbo haino जों chini Jamatia hoda theke Riang hoda theke Deborma Tripura haiklai mix khlai जों joto mansak जों program khlainan chaitoknai je जों jotono Tiprasa जों Thancha जों pal khlai kaisa stage ono perform khlaio we are united abo phunungnan bagino kana oro Tiprasa Thancha terni to sate isa kok kai je oro to bangma chamung numungni bisingti phano phekjak mungni bisingti phano kaisa kuchu to phaimung tongo abo hairongni muthang mungno bo bahai tongnai na drugs awareness drugs tan hardi drugs no khibidi drugs no dhongso khlainai a kok bu khana chini leaders rok borom ganang MDC rok EM rok jara phainai youth rok ni bokhago borok kok sanai kok kasarnai koitani sim koito jora o je khana chai toknai 4টা ni simi program chengnai এবং 10টা 11টা পর্যন্ত mo program tongnai horni hambai sir khnani noni o je Tiprasa Thancha musical festival je khlaijana thang tongmani bobo hairok khai khlaijana abo koitani sim chengjanai nono belene hambai sinoro je live telecast khai tongmani bangai sini je coverage khai tongmani bangai khana sini Tulasi kok je school ni noklawo kaisa kotorma Tiprasa Thancha festival মানে মেলা না দিকে থামদবো ও মেলা শুধু সিনি মেলায়া সিনি Tiprasa sere rok sini drak rok sabui বিভিন্ন or মানে sini Tiprasa rok মানে sini komona digi abona kasuna ni bangai sini or samung no tuyei sengkhana borong drak awareness program khaijanai or seng khana sarini Saitan hoite or in 10টা জরসিনা program নাই ও program famous ফাইনাই
sini edisi hapangni dari pajak su deputi CM borong menang Monumes Deborma Haimajak pene sini IM Suhel Deborma Haimajak pene sini IM Bobon Doniang Haimajak pene sini IM Doli Riang Haimajak pene sini MDC borong menang Onto Deborma MDC borong menang Robindra Deborma MDC sini Tekiruksa MDC Bob Haisopen Devisit enggak hai kai kebang mah sinoro elakarni sino Tulasiko elakar Raznogar elakarni borokbo kebang opera sare panyani bangai prostudung aja এবং sinjara sinor committee sino mo je tibrasa thansa je festival committee ni borokbo singjoto no kam khalai pare peleng je singjoto খুশি কারণ mohai kayei je sin festival khai tibrasa thansa festival kayei sino je drug sai tone se erong no singta se turuk sini সমাজ no जों बाहे खाम खाइमाला जानि आबो तैनो सिनो जे थानसा फेस्टिवल खालाय दङ ताई जत नाय दंनाय सिनि लाइभ टेलिकास्ट नाय दं ताखुते बुगसं सानाय सिनति प्रसारनो नरक कना सिनि तुलसी कक जे नो नो खाना पाल पाल फाइजादि सिनो जे फेस्टिवल न नायटक चारति सना बाङै नों थानजन ना आबिदन हामबाय।